بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Адэкӏэ дыфыкӏуэр Алыхьым жиӏэу щытмэ, фӏей, нэджасэ, сыт жиӏэр? Е нэджасэ зэрагъэкъабзэ, а нэджасэри зэрызыхидзэ. Нэджасэ фӏей жора, ауэ фӏей жыпӏэкӏэ ирикъукъым, диным фӏейуэ къилъыта хуей. Диным фӏейуэ къилъытэн хуей. Ара дэ зи гугъу тщӏыр, ара дэ дызыхуейр икӏи нэмэз андез теухуауэ. А фӏейр, а нэджасэр тӏу ӏыхьитӏ иращӏыкӏ. Зыр умылъагъуу фӏей жаӏэ. Ар сыт? Дэ цӏыхум гъусл къытехуа, зигъэпскӏыжын хуей, ара? Лӏо зигъэпскӏыжын хуей. Фӏей кӏэрылъ зырикӏи. Ар умылъагъу фӏейкӏэ йоджэ. Е андез къута, зитхьэщӏын хуей жаӏэ. Псори къабзэу щыщытми и ӏэпкълъэпкъыр итхьэщӏын хуей. Лӏо зыщӏитхьэщӏыр, ани акъылкӏэ умылъагъуу зы мыс гуэр щыӏэщи ара. Мыдрейр нэджасэ хьэкъикъие жаӏэ, нэджасэ дыдэ. Фӏейра зи гугъу тщӏыр, плъагъуу ӏэпкълъэпкъым е щыгъыным кӏэрылъыра. Тэмэм. Ауэ модрейр япэ ирагъэщри щӏэныгъэлӏхэр топсэлъыхь, мо нэкӏэ умылъагъу нэджасэ. Лӏо ара япэр нэхъ щӏрагъэщ. Нэхъыбэрэ къохъукъэ? Мыдрейр нэхъ. Итӏанэ щэ? Нэхъ хьэлъэ. Ар умыӏэу зэи хъунукъым нэмэзыр, а? Мыр мыр кӏэрумыгъэкӏми хъуну нэмэзыр. Хэкӏыпӏэ гуэрхэр иӏэ. Модрейр модрейр кӏэрылъу нэмэзыр зэи хъунукъым. Е андез къэпщтэну, е андезым и пӏэ иувэу зыгуэр къэпщтэн хуей. Тэеммум, ара? Ауэ мыдрейм и пӏэ зыгуэр щиувэ щыӏэ. Тэмэм? Ара? Нтӏэ цӏыхум фӏей кӏэрылъ иджы. Андез иӏыгъ. Псы къигъуэта, псыр тӏум язым хурикъунура? Е фӏей кӏэригъэкӏыну, е андез кърищтэну. Сыт абы ирищӏэну а псым? Андез ирищтэну. Фӏей кӏэригъэкӏыну, а? Нтӏэ фӏей фӏей кӏэригъэкӏынумэ, мыдрей нэхъ нэхъапэу щхьэ жыпӏа? А? Андезыншагъэм и ӏуэхур нэхъ хьэлъэу жыпӏа арат? А? А? Андезым и пӏэ тэеммум иувэри ара абдежым дей? А? Фӏей кӏэрыбогъэкӏ а псы щыӏэмкӏи, тэеммум къыбощтэри нэмэзыр бощӏ. Ауэдэ щӏэпщӏыр андезым и пӏэ тэеммум къэпщтэну, ауэдэ ӏэмал уиӏэщи ара, модрейм и пӏэ зыри пхуигъэувэнукъым, нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ пхукӏэрыгъэкӏынукъым. Тэмэм? Ар щхьэхуэ абы. Дэнэ сэра зи гугъу тщӏыр? Тэмэм. Лӏо жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Фӏейр цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым, и щыгъыным, нэмэз зытрищӏыхь щӏыпӏэм кӏэригъэкӏыныр, трихыныр фарз жаӏэ. Фарз. Трихын хуейм хуэдиз хъууэ щытым. Къэкӏуэну ар Алыхьым жиӏэу щытмэ. Итӏанэ дапщэщ щыфарзыр. Ар щыкӏэригъэкӏым дей Абы нэхърэ а кӏэрылъым зэран къихьым нэхърэ нэхъыбэж зэран къэзыхьын гуэр щыщымыӏэм и деж. Лӏо абы кърагъэкӏ. Абы кърагъэкӏыр псалъэм и хьэтыркӏэ фӏей кӏэрылъ цӏыхум. Фӏейр кӏэригъэкӏын папщӏэ ар зытелъ щӏыпӏэр къыщӏигъэщын хуейщ. Къыщӏигъэщмэ, цӏыху зэхэтщ. Нэгъуэщӏ щӏыпӏэ лъэныкъуэ зригъэзуи хуэщӏыну ӏэмал иӏэ, къалъэгъуну цӏыхухэм. Мис апхуэдэм и дей лӏо ищӏэну цӏыхум. Кӏэрылъу нэмэз ищӏыну, хьэмэрэ кӏэригъэкӏыу, укӏытапӏэр къаплъэ пэтрэ кӏэригъэкӏыу нэмэз ищӏыну. Кӏэрылъу ищӏыну. Абы щытмэ, мыдрей нэхъапэ. Укӏытапӏэ къыумыгъэплъэну нэхъапэ. абы и ӏуэхур. Укӏытапӏэ къэбгъэплъэным и ӏуэхур хьэлъэщ, нэхъ хьэлъэ. Ауэдэм и дей, ауэдэ щхьэусыгъуэ щыӏэ пэтрэ итӏани икӏи къыщӏигъэщауэ щыту щытмэ, укӏытапӏэр цӏыхум гуэныхь илэжьа мэхъу. Гуэныхьу фасикъ цӏэр къезыгъэлэжь. Уэ, фасикъ ирихъуну жи цӏыхур ауэдэм и дей къыщӏигъэщауэ щытмэ. Аращи, ауэдэ утыку ущихуам и дей гуэныхьитӏ, яни е диным имыдаитӏ гуэр утыкум илъ тӏум яз къыхэпхын хуей, лӏо къыхэпхыну. Зи зэраныр нэхъ мащӏэу къыхэпхыну ара нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ щимыӏэм и дей. Тэмэм. Иджы а нэджасэ дыдэ жыхуэтӏар ари ӏыхьитӏ иращӏыкӏ. Тӏууэ зэхедзыж а нэджасэ дыдэ, а фӏей дыдэ, а плъагъур. Зыр нэджасэ мугъэллэзэ. Мугъэллэзэ жиӏэм сыт къикӏыр? Хьэлъэ жиӏэ. Хьэлъ. Мыдрейр нэджасэ мухаффафэ. Хъэфиф. Псынщӏэ. Э? Ауэ тӏууэ зэхадз, щӏызэхадзыр и гъэкъэбзэкӏыр зэмыщхьуракъым. Атӏэ щӏызэхадзыр зыгуэркӏэ цӏыхум аитӏум ящыщ гуэр къыкӏэрынэ хъуну щытмэ е кӏэрылъ хъууэ щытмэ, дауэдиз кӏэрылъыну хуитыр, нэмэзыр дапщэщ щыхъур. Абы теухуауэ зэхадзура. Аращи, нэджасэ мугъэллэзэмкӏэ щӏэддзэнщи, лӏо жытӏатэр мугъэллэзэ хьэлъэра. Абы теухуауэ дапщэщ нэджасэ мугъэллэзэу къыщалъытэр жыпӏэу щытмэ, имам Абу Хьэнифэ жиӏэтэр дэлилхэр зэщхьу къэкӏуауэ щытмэщ, зы ӏуэхугъуэр мыр фӏейщ жаӏэу, мыр фӏейщ жиӏэу дэлил къакӏуэрэ. Ар фӏейкъым жызыӏэу нэгъуэщӏ дэлил щымыӏэу щытмэ, яни абы и ӏуэхур нэхъ псынщӏэ зыщӏын дэлил щымыӏэмэ, итӏанэ ар фӏейуэ къыдолъытэ, фӏей хьэлъэу къыдолъытэ жиӏэу щыта. Къывгурыӏуа? Дэлил щыӏэ зыгуэр зэрыфӏеймкӏэ. Э? А щыӏэм къыпэщӏэувэу зыри щыӏэ. Ар нэхъ мащӏэ ищӏу, нэхъ псынщӏэ ищӏу ӏуэху. Ауэдэм и дей ар хьэлъэу къызолъытэ жиӏэу щыта. Тэмэм, абы и щапхъэу. Фад. Нэджасэ хьэлъэм и щапхъэ. Хьэрыпыбзэкӏэ фадэм сыт зэреджэр? Аль-хъэмр. Аль-хъэмр. Къурӏэным къыхэхуа ара? Къыхэхуа? Аль-хъэмр. Лӏо къикӏыр аль-хъэмр? Вино. Вином лӏо къикӏыр? Сыт къызыхащӏыкӏыр? Жызум. Жызум къыхэщӏыкӏа псыра ар къэкъуэлъамэ, тхъурымбэ къытрищӏамэ, яни чэфу ищӏ зэуэдэу хъуауэ щытмэ, абы хъэмркӏэ йоджэ. Абы ехьэлӏауэ, ар зэрыфӏейм ехьэлӏауэ, езы Къурӏэн дыдэми къыхохуэ Аль-Маидэ сурэм. Аль-Маидэ сурэраӏэ иужьрей аятыр фадэм теухуауэ къеха фадэр хьэрэмщ жиӏэу пиупщӏыпу. А? Фадэм ехьэлӏауэ тӏэ кӏэлъыкӏуэурэ къеха, иужьу къехар Аль-Маидэм щыщрэ бгъущӏ, бгъущӏрэ зы аятхэр. Аятитӏ мэхъу ар. А? Ар пщӏэн хуей абы. Дэ. Абыкӏэ дауэ цӏыху куэдей щыӏэ, Къурӏэным иткъым, фадэр хьэрэму жиӏэу. А? Ар гукӏэ зэвгъащӏ. Аль-Маидэ сурэ, бгъущӏ, бгъущӏрэ езанэ. Аятитӏыр топсэлъыхь абы. Абы щыхэт сытми, иннэмэл хъэмру, фадэр жери къыщӏедзэри, къыдебжэкӏ мыхьэр, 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 фӏейщ, фӏейщ, риджсщ, риджс жиӏэм фӏей жиӏэура, фӏей шейтӏаным и лэжьыгъэм щыщщ жери. Мис абы къыхахыжа щӏэныгъэлӏхэм фадэр зэрыфӏей. Тэмэм? Итӏанэ аятым къыпэщӏэувэн гуэр щыӏэ фӏейкъым жиӏэу. Аращи, хьэлъэу къалъытэ. Тэмэм? Етӏуанэр лъыр. Ауэ лъы къудей жаӏэу къагъанэкъым щӏэныгъэлӏ. Лъы къижа жаӏэ. Лъы къижа. Ар къызэрыжа сыт хуэдэ псэущхьэуи щрет, цӏыхуу щрет, нэгъуэщӏ псэущхьэ гуэру щрет. Къиж, къижыну мис ауэдэ лъы зыщӏэтым, э? Къижауэ щытмэ, лъы, ар фӏейуэ къалъытэ а къижа лъыр. Тэмэм? Абы и дэлилри, мис а мыхьэр, мыхьэр, мыхьэр хьэрэмщ жиӏэурэ, псэхэлӏэр хьэрэмщ, мы хьэрэмщ жиӏэурэ, абы хэт-тӏэ лъыри жери. Э? Лъы къудей жиӏэкъым. Лъы къижар, лъы къижар жери апхуэдэ ӏуэху. Лъы къижар риджс жери. Фадэм ещхьыркъабзэу къыхоху риджс. Лӏо риджсым къикӏыр? Фӏей. Тэмэм. Аращи лъы къижара хьэрэмыр. Армырауэ къимыжауэ щӏэту щытмэ, цӏыхум хэтщ, и кӏуэцӏым хэтщ, и ӏэпкълъэпкъым хэтщ. Ар къабзэу къалъытэ. Ара? Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, андезыр зымыкъутэ, къабзэ, зыкъутэр фӏей. Уэ, лъы къижамэ, андезыр щыкъутэ. Къимыжамэ, къабзэу къалъытэ. Тэмэм. Итӏанэ нэгъуэщӏуи къижа пэтрэ, ани къызыкӏуэцӏаха пэтрэ, къабзэу къалъытэ лъы гуэрхэри щыӏэ. Сыт хуэдэ? ӏэщ яукӏа тэмэм. Лым и кӏуэцӏхэм къина зыгуэрхэр, дэна зыгуэрхэмкӏэ лъы. Ауэдэр къабзэу къалъытэ, абы щытмэ абы зыщыхъумэгъуей. Ара? Е лъы защӏэу зыхэлъ хэтщ жысӏэн. Пшхыну ухуит. Сыт узыхуитыр? А? А? Жьэжьей. Тӏу мэхъу ар. Аль-кабид уат-тихал жери. Кабидыр печень жыхуаӏэр, а? Да, айту. Тэмэм. Ещанэр, фӏей хьэлъэу къалъытэ. Цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым сыт къикӏами, андезыр икъутэу, ар фӏей хьэлъэщ. Сыт иӏыс андезыр икъутэу и ӏэпкълъэпкъым къикӏами, ар фӏей хьэлъэщ. Абы и щапхъэр а гъуэгуитӏым къикӏ лъыр жытӏа шын. Итӏанэ сыт? Мэзий, мэний, уэдий. Пщӏэжрэ ахэр? Мэзийр пщӏэжрэ? Уэдийр-щэ? Лӏо-тӏэ уэдийр? Тхьэпсэ гъутхьэпс. Абы нэгъуэщӏ зэреджэ хьэрыпбзэкӏэ. Уэдий сыт ис? Манийр фощӏэ, ара? Ар къару щӏэту къикӏара хъуэпсэныгъэ игъусэу. Мэзийр, мэзийр, мэзийр хъуэпсэныгъэ иужькӏэ къару щӏэмылъу къикӏыжара. Уэдийр узым къыхэкӏара, а? Тэмэм. А псорикӏи нэджасэ хьэлъу къалъытэж. Итӏанэ цӏыхур къэжьами, къижьари, жьэм жьэдэз хъуауэ щытмэ, арикӏи абы хеубыдэ. Абы нэ нэхъ мащӏэмэ, къабзэщ. Къывгурыӏуа? Тэмэм. Сыт? Ауэ къытехуэ. Мэний къудейрэ طيب دليل حاجة щытмэ гъуэгум къикӏ, гъуэгуитӏым къикӏ хуэда. Тэнэм ар зыгъуэтхьэпс жытӏынщи, укӏытэ хэлъым, жыӏэн псори и цӏэ дыдэмкӏэ къикӏуэу, зыгуэрым хамыгъэзэрыхьын папщӏэ. Лӏо къэкӏуар а гъутхьэпсым и ӏуэхур игъэткӏийуэ? Пщӏэжрэ зыгуэр? Хьэзаб яшэч жиӏэ. А? Щӏашэчыр? Да, мис ар абы къокӏ ар зэрыфӏей. Мыдрей щэ, мыдрей, мыдрей лъэныкъуэмкӏэ къикӏыр. А? Ар икъум, ар моди моди къыбгурыӏуэфыну, гукӏэ зызыгъэкъэбзэж жиӏэу къыбгурыӏуэфыну ар. Нэхъ конкретнэу щыӏэу пщӏэрэ зыгуэр? Фӏейщ, я. Ауэ цӏыхум еращ зытелъхьэр иджыпсту. Мор щымыхъунукӏэ мыбдеж нэхъ ӏеиж пӏурэ? Мэкъутэ жиӏэ. Бына дэлилэ. Хьэдису щыӏэр ауэдэ? Хьэдис щымыӏэми зыгуэр щыӏэщ. Хьэуэ. Мыбы и щапхъэу и дэлилу къахьыр зригъэкъэбзэжу щытара бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Ауэдэм щхьэкӏэ. Ауэдэм щхьэ зигъэкъэбзэжу щыта. Уеблэмэ мывэкӏэ зыбгъэкъэбзэж жиӏауэ щыӏэ. Ар мыфӏейтэмэ, ауэдэ щыӏэнутэкъым. Тэмэм. Лъым и ӏуэхур жытӏа, итӏанэ щхьэхуэу икӏи мис а истихьабэ зиӏэ цӏыхубзым жриӏауэ щытащ, къуэт, итӏанэ тхьэщӏ, итӏанэ нэмэз щӏы жери. Анези уегугъурэ кӏэрыгъэкӏи, итӏанэ нэмэз щӏы жери. Абы къикӏыр фӏейуэра, фӏей хьэлъэхэм иращӏэ хабзэра абы жриӏа. Тӏэ, мыдрей шын сыт хуэдэхэр лъым ирагъэщхьауэра, лъым ирагъэпщауэра. Тэмэм? Мэзий уэдийр-щэ? Лӏо щӏэфӏей хьэлъэ. Мэзиймрэ уэдиймрэ. Абыкӏэ къикӏа, а? Гъутхьэпсыр къыздикӏымкӏэ къикӏа. Тэмэм? Итӏанэ Ибн Аббас и псалъэу щыӏэ. Айтӏум дей тхьэщӏыжын хуейщ жиӏэу, а къыздикӏа щӏыпӏэм дей тхьэщӏыжын хуей, андей зыкъэпщтэжын хуейщ жиӏэу. Тэмэм. Мэнийр-щэ? Мэнийр фӏей? А? Щхьэж щыщ жытӏауэ дэлилхэм дылъыхъуэра иджыпсту? А? А? Ар икӏи тхьэщӏу щытащ, жиӏэу къызэрыхэхуэра, тхьэщӏын хуейуэ унафэ къыщыкӏуэкӏэ, ткӏийуэра абы и ӏуэху. Гъущэмэ яӏуэт, кӏэрагъэщэщ. Тэмэм? Ауэ модэ жызыӏэ щыӏэ, мэнийр цӏыху Алыхьым фӏыуэ илъэгъуа уэлийхэм я къежьапӏэр ара? Ара цӏыхур къызыхэкӏыжыр? Дауэ ар фӏейуэ зэрыжыпӏэнур жызыӏэ щыӏэ? А? Фэ дауэ феплърэ абы? Ну, мис а мыхьэлъэу жызыӏэхэм, уеблэмэ къабзэ жызыӏэхэм я дэлилу къахь. Ауэ абы и жэуапу жаӏэр а уэлийхэр къызэрыхэкӏам хуэдэу. Алыхьым и бийхэр къыхокӏ абы. Ара? Мори къыхокӏ, мыри къыхокӏ. Аращи, ар къыпхуэхьынукъым дэлилу. Итӏанэ и къежьапӏэра мы ӏуэхур зытетыр, атӏэ зэрыхъуара цӏыхур моду щытащ жумыӏэу моду хъуащ щыӏэ жаӏэ. А? Ар моду щытар жари ягъэщӏагъуэу зыри жиӏэр дзыхь хуамыщӏыжу, нэгъуэщӏыжу къабыл ямыщӏыжу зэхуэдэ мэхъу. Ара узэплъыну атӏэ зэрыхъуара и къежьапӏэра? Итӏанэ шэр Жэм къыщӏэж шэ. Дэнэ къыздикӏыр? А? Ар лъы, лъырэ фӏейрэ къыдэкӏыура? Ауэрэ пэтрэ къабзэ. Тэмэм. Дапщэ хъуа фӏей хьэлъэ? Щы хъуара? Щым и лъабжьэм къеубыдэ. А? Ауэ зыкъэпщыжыныр хуэгъуэщ, зэкӏэрыгъэкӏыныращ. Тэмэм. Хъинзирыр. Лӏо хъинзирыр. Кхъуэра. Кхъуэр фӏей. Нэджысул айн. Лӏо къикӏыр нэджысул айн. А. Псорикӏи. Ани зырикӏи къабзэ хэлъкъым, итӏанэ сыт епщӏу щытми, щыщ ӏыхьэ гуэр къэнамэ, фӏейуэра? Ара? Уеблэмэ зыгуэр къыпкърыкӏами, и ӏупс ирехъу, ари фӏей. И дэлилыр езы Къурӏэным къыщоху. Къурӏэным къыхохуэ кхъуэм илри, ара? Кхъуэм илри. Ари риджсщ жери. Ари риджсщ. А кхъуэм ил къудейра къиубыдыр? Щӏэжра? Тэмэм, ари жиӏэ, кхъуэм дера зыгъэзэж илым дера, ара? Кхъуэм илри, ари. Тэмэм? Къутэрам зэзылъыхьыр. Зыфӏейра? Кӏэрыгъэкӏыжын, кӏэрыгъэкӏыжын хуэмей. Тэмэм, е зыщӏыпӏэ хэхуамэ лӏо пщӏэну. Етхуанэр. Зил ямышх псэущхьэм къыпкърыкӏар, ани вэнвейр е гъутхьэпс. Тэмэм, ари абы храгъэубыдэ. Зил ямышх хьэйуан и ӏупсми, вэнвейми, модрейми. Тэмэм, псалъэм и хьэтыркӏэ сыт щапхъэр? Шыд. Хьэ. Джэду. Хиубыдэ. А? Джэду пшхы хъунущ. Щхьэхуэ абы и ӏуэхур, а? Дэ дзыгъуэ-щэ? Щыщэ? Хохьэ, а? Умылъагъумэ лӏо пщӏэнур? Тэмэм. Ахэм щхьэхуэу иджыри иджыри нэхъ зэпкърыхауэ тепсэлъыхьыну, ауэ иджыпсту нэхъ зэщӏэкъуауэ тепсэлъыхьурэ. Тэмэм. Еханэр псэ хэлъу лӏащ. Ани лъы, лъы, лъызежэ зыщӏэту лӏа. Ари фӏейуэ къалъытэ. Абы щытмэ Къурӏэным хьурримэт алейкумул мэйт псэхэлӏыр хьэрэмщ. Псэхэлӏэ хъуар хьэрэмщ жери къокӏуэ. Тэмэм? Ауэ псэхэлӏу лӏам мыхьэр хиубыдэкъым жаӏэ. Лӏо химыубыдэ. А? Бдзэжьейр. А? Итӏанэ сыт? Джэрадыр. Лӏо джэрадыр? А? Саранча. Тэмэм. И къупщхьэр зэ псэхэлӏу лӏа. Къупщхьэр къабзэ. И цыр зэ. И цыри. Ар хиубыдэ. И фэр зэ. А? Фӏейр, ай, фӏей. Ауэ къабзэмэ, къабзэмэ. Тэмэм. Ебланэр, джэд, къаз, бабыщ, сыт хуэдэу? А? Щӏым и фӏейр трищӏыхьу щытам я нэджасэр хьэлъэщ жаӏэ. Хъура? Къалъэтыхьми, ауэ фӏейр щӏым трищӏыхьу щытмэ. А? Абы и нэджасэр хьэлъэщ жаӏэ. Къывгурыӏуа? Абы щытмэ, нэджасэм ещхьщ. Абы и щӏыр нэджасэ дыдэм ещхь мэхъу, фӏей мэхъу. Мэ ӏей къещт. Дэ цӏыхум ещхь мэхъу, жи. Абы къадэкӏыр икӏи. Абы и сурэтым йохьэ. Тэмэм. Тэмэм. Еянэ. Зил яшх хьэйуанхэм, псэущхьэхэм я вэнвейр. Я вэнвейр. Ар икӏи нэджасэ хьэлъэм хиубыдэ. Вэнвейра? Мыдрейра вэнзейра хиубыдэ. Лӏо и дэлилыр? Атӏэ къэпхьа зыгуэр? А? Нывэ къыхуихьат, нывэм я гъусэу, ауэдэ къыхуихьати, мыр фӏейщ жери фӏидзэжауэ щыта. Тэмэм? Мис ахэр щапхъэу къахь и хъуа? А? И хъуа нэджасэ хьэлъэ? Ара, мухаффафэр иджы, нэджасэ псынщӏэ. Мухаффафэ зыщӏыжыр имам Абу Хьэнифэ и дей нэсситӏ. Нэсс жиӏэм текст жиӏэура, я Къурӏэн суннэм щыщу. А, зы къокӏуэри, нэгъуэщӏ зыгуэри къокӏуэ, абы и ӏуэхур нэхъ тынш ищӏу зыгуэр. Мис апхуэдэм и дей нэджасэ мухаффафэ жеӏэ. Лӏо абы и щапхъэ. Абы и щапхъэм иджыпсту иужь дыдэу жысӏам ещхьщ. Сыт жысӏа? Иджыт. А? ӏэщ зи лы пшхым и вэнзейр фӏей хьэлъэщ, да, мыдрейр тхьэпсыр. Ар псынщӏэура, фӏей псынщӏэура. Лӏо иджы абы и дэлилыр. И дэлилыр тхьэпсым ехьэлӏауэ къэкӏуар хьэлъэщ, да, ӏуэхур ара? Ткӏийуэ къэкӏуа? Къэкӏуа. Абы зы лъэныкъуэкӏэ уеплъыжу щытмэ, лъэныкъуэкӏэ уеплъымэ, хьэлъэ жуигъэӏэну. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи нэгъуэщӏ зыгуэр щыӏэ, а зил яшх хъум къыдэкӏа къэбгъэсэбэп хъууэ схуэщӏ. Фэри ехьэлӏащ, бэ? Дауэ зэригъэфа? Сымаджэ ар, е? Сахьабэ хьэмэ щӏагъэр пхужыӏэну, ауэ къэкӏуат зым икӏи уз къаубыдати, гъуэжь, я ӏэпкълъэпкъхэр гъуэжь хъуауэ, я ныбэхэр къэпщауэ. Мис ауэдэ щыхъум, мис ар я хущхъуэгъуэу яхуэхъуну яжриӏэри, зрахьэлӏэри хъужащ. Тэмэм? Мис ар къэкӏуа, мис а итӏу тӏэкӏу зэпэщӏэувауэ дэ щытси, нэджасэ мухаффафэ жеӏэ имам Абу Хьэнифэ. Къывгурыӏуа? Иджыпсту щыӏэ дохутырхэм жаӏэр апхуэдэу. Абы ещхь гуэр. Нэхъ ӏеижи щыӏэ? А? Сыт нэгъуэщӏ щыӏэ? А? Мис а фӏеяхэм щыщ гуэр зэпхьэлӏэмэ ухъужынущ жаӏэу хущхъуэу. Ыхьы. Итӏанэ хьэ. Сыт зэфӏэкӏуэдын? Цӏэ пшхым ара? Ауэ щыӏэ? Е, цӏыхур ӏэмалыншагъэ хъуауэ щытмэ, ар и хущхъуэ хъунумэ, сытри ищӏэну ара? Щӏым щӏэпщхьэну. Тэмэм? Ар жысӏэр, ар къыщӏывэзгъэхьа щапхъэхэр мыр дауэ жызыӏэу диным мыбыкӏэ зыгуэр ныкъусаныгъэ гуэр къыхигъуэтэн и гугъэу жызыӏэ щыӏэ. Дауэрэ дин ар ауэдэм и псы, и гъутхьэпсым уефэну къыбжиӏэу жи. А? Абыкӏэ унафэ трищӏэну хэту. А? Хъер. Етӏуанэу щапхъэу къахьыр нэджасэ мухаффафэхэм. Зил ямышх. Зил зэ фымыпӏащӏэ. Зил ямышх къуалэбзум я вейр. Зил ямышх къуалэбзум я вейр. Тэмэм? Ауэдэуи зил ямышх къуалэбзум уафэм хэту ауэдэ зыщӏым и вейр. Мис ар нэджасэ псынщӏэу. Нэджасэу, ауэ псынщӏэу къалъытэ. Къывгурыӏуа? Армырауэ зил яшх къуалэбзу къилъэтыхьу ауэдэ зыщӏым ещэ. Тхьэрыкъуэ псалъэм и хьэтыркӏэ. А? Тхьэрыкъуэм ейр? Къабзэ. Тхьэрыкъуэ бзу сытхэм ейр? Къабзэ. Ауэдэхэм ейр къабзэ. Къэзымылъэтыхьу е къалъэтыхь пэтрэ щӏым деж зыщхьэщэ хьэлъэ. Зил пшхы мыхъуну къэзылъэтыхьхэм ейр? А? Псынщӏэ. Ауэ нэджас. Къыбгурыӏуа дызыхибзыр? Тэмэм. Куэд щӏадэхэм нобэкӏэ. Ар къэтщӏамэрэ абы я щапхъэхэр дэс къакӏуэм Алыхьым жиӏэу щытмэ, иджы аитӏум узэрыхущтынур, данэ зэрыбгъэкъэбзэнур, зэрыкӏэрыбгъэкӏынур. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه.